Bon, e kompetensia a bai hopi bon. Ya, tabatin un par di fayo tékniko, pero ya, nos a logra nos meta sí. Bo ta satisfecho ku loke bo a presentá? Esei ta sigur, nos tabata hopi sigur di nos mes, maske kosnan no a bai manera nos ke, pero nos a logra nos meta. Kon a bai e anochi a bai? Ya, ami e anochi no a bai manera mi ta ke, pero nos a presentá sí, nos a duna un tremendo show. Kon bo a dirigí e marcha durante e temporada di karnaval aki? Ya, Menko 2019. Kon bo a dirigí e marcha? Kon bo a dirigí e marcha durante e temporada di karnaval? Bon, nos a dirigí ku hopi éksito. Pasobra nos tabata, kon nos a bisa pidi atrobe, ke men nos ta, ya, nos a duna un bon presentashon, ke men nos ta Prins i Pancho, pa nos bai dirigí ku hopi ánimo, ya, i hopi mas, etcetera. Ki konseho bo tin pa karnavalistanan? Ya. Ami a pidi pa otro hende tambe bin apoyá i engrandesé, ke men ya pa no haya kompetensia, so ami haya ku ta tin kompetensia. Ah, Boneiru, nos ta pata pa di talento, boso ban engrandesé nos karnaval, mirando ku tabatin tiki partisipante pa reina, Prins i Pancho, ya, mi ta kere ku boso ban engrandesé otro aña ku Dios ke, pa nos tin mas partisipante den karnaval.